क्या करें बताओ? जो भी सर, जो भी सर। टेक सीट. थैंक यू सर. A brief introduction of your own self. My code is IRU. IRU. Yes. And in my graduation, I have done Bachelor's of Technology in Electrical Engineering. In my final year, I was placed in a transformer manufacturing industry where I worked as an in-process quality engineer for a period of 1 year. In 2018, I resigned from my job in order to pursue my preparation for civil services examination. You're preparing for civil services too? Yes, sir. Attempt दिया है कोई? Sir, अभी तक नहीं. क्या what is your optional for civil services? Sociology, sir. Sociology. Okay. So what is the difference between central and state civil service? Central civil servants are selected by center by exam of UPSC. Central government? Yes, sir, by UPSC, and they are deployed in the states. Whereas in state civil services, the employees are selected by state government, and they are By the chief minister or home minister? sir, by the Public Service Commission, sir. They are selected by Public Service Commission, and they are given recruitment by Honorable Governor of the particular state. I will not ask for that, sir. So your background is electronics engineering. Electrical, sir. Electrical engineering. Okay, and now for UPSC, your choice is sociology. I'm yet to give any attempt, but right now it is sociology, sir. Okay. So in sociology, there are three concepts: integration, assimilation, and isolation. Do you know anything about these three concepts? And I it is haven't for what? prepared yet for sociology because I am in this GPSC examination. Last I have gave interview, so I am in that cycle only. If I get So succeeded, which angle you are telling that you are thinking to go for this sociology option? You might have read something about sir, the humanities. I found interest in some humanities humanities, but subjects. there are many other subjects. PubEd is also there. So there were two reasons basically. I am in SPIPA, so there were guidance available for that subject, and that subject is very little short than compared to other subjects. So that's why I have opted sociology. For that, I think briefly, or you might have briefly gone through the topics. Yes, sir. Topics. I was saying that what are the social challenges and moral thinkers. Does it include human anthropology? So anthropology is similar to sociology. It is also part of that syllabus. Is it a part of syllabus? Yes, sir. A little. Some topics do find in both sociology as well anthropology. Okay. That some topics were common, sir. So you are electrical engineer. Your training is to become an engineer, and now you are switching over towards this civil services. What is the reason? Sir, I had this interest to read newspaper daily in my college time. So I got the exposure of the societal challenges and what society is facing as challenges, and also I got to know about how a government servant can help the people to address their problems. So I was more keen towards this. The reason for taking job was to apply the principle which I learned in the graduation, and also the financial reasons were there. So I opted for job, and when I thought that it is the right time to leave and start preparing, so that's when I left the What is your job. work experience? Where you work? Sir, in transformer manufacturing industry. Okay. I was How many years? in process quality engineer for a period of 1 year, sir. No. So do you think that being an engineer you cannot be helpful to society? In engineering field also there are so many challenges and problems to be solved. But sir, not in direct manner, sir. There direct manner you can do it. Can't you do it? Sir, I haven't. As an electrical engineer. We can help in supplying electricity to remote areas, and we have seen in multidimensional poverty index the electricity finds important role that it can uplift the levels of the society. But sir, the job which I was doing at that point of time and the surrounding which I was there, I was not Have you able. heard name of Nikola Tesla? Yes, sir. If Nikola Tesla would optate for civil services, then
So then we were not having this electricity right now. Somebody else might have done it. Yes, sir, but interesting thought, sir, but I haven't thought like that, sir. What are the challenges in electrical engineering field? Okay, which for which solutions are required right now for the in society? Okay, sir, first of all, related to electrical. Electrical engineering Okay, only. sir, mostly, sir, right now we are facing very much transmission losses, sir. So if that losses are minimized in some way, that we can have efficient energy utilization. What causes transmission loss? What are the root causes of transmission loss? Sir, they are technical and there are commercial losses. Technical, we can find the resistance in the supply line, like I square R losses, sir, copper losses or losses like that, which are due to the resistance in the supply. And the commercial losses are, sir, the electricity theft and lack of bill payment by the people. It counts in commercial losses. So these are the losses which we are having in the transmission sector, sir. Okay. So, do you know anything about Higgs boson Sir, I have heard his name but unable to recall right. in particle physics? Sir, it was in our textbook but I can't recall right now, sir. Sir, I'm unable to recall right now, sir. So, don't you think that the only challenge is for transmission, say for instance, if you can resolve the issue of this transmission loss, and you can find out, then that would be a very great service to the society, maybe remembered forever. Instead of here you will be merely deputy collector at the most and handling all these petty issues. But sir, those Wouldn't it be a great contribution, and would have got job satisfaction, self-satisfaction? Yes, sir, definitely every contribution counts, whether it is from electrical engineer or civil servant. But as a civil servant, we can, the petty issues which we talk about, they are very structural. So if I am able to serve some of the people and uplift their standard, then I think that would mostly satisfy me, sir, particularly. That is my value. You know, basics about electricity in motors, there are star and delta connections. Can you tell me, explain me something, star and delta connection? So it is basically in three-phase motor. The star connection, when we want to have neutral supply, then we connect the one end of the RYB phases in the star manner. Particularly node is particular to a node and connected, and in delta, one terminal end and the another terminal starting is connected together, and it is formed like a delta, sir. But more technicality, sir, I cannot remember right now, sir. વર્ડ રોહિણી, એનાથી તમે શું રિકોલ કરી શકો છો રોહિણી શબ્દ માટે? Ma'am, Rohini was a satellite, if I'm not wrong, satellite which was launched by ISRO in its initial phase. ઓકે, That is only, sir, ma'am, I have information. એક કમિશન જસ્ટ હમણાં એમણે પોતાનો રિપોર્ટ ડિક્લેર કર્યો છે, રોહિણી કમિશન છે. For the sub-categorization of other backward જી, classes. તો એ આપણા કોન્સ્ટિટ્યુશનના કયા આર્ટિકલ અંતર્ગત છે રોહિણી કમિશનની નિમણૂક? Ma'am, if I'm not wrong, it is under Article 15, prevention of discrimination on the basis, I think, because the idea behind that is only few categories under OBC are getting the benefits of the reservation, and many communities are not able to get. So to prevent this discrimination, the commission is appointed. So I guess Article 15 would be there. ઓકે, તમને ગુજરાતી સમજાય છે કે તમે હિન્દી સમજી શકો છો? Ma'am, all three language I can understand. હું એવી રીતે પૂછું છું કે સપોઝ આ કમિશન છે એમની નિમણૂક કરવી છે, તો એ કયા આર્ટિકલ અંતર્ગત આપણે એ નિમણૂક થશે? Ma'am, unable to recall right now. ઓકે, કોણ કરે છે? President. પ્રેસિડેન્ટ કરે છે. તો પ્રેસિડેન્ટ કયા આર્ટિકલ એમાં 50 તો નહીં જ આવી શકે ને?
ઓકે, કેટલા પર્સન્ટ છે ઓબીસી માટે 27%. રિપોર્ટની અંદર કંઈ ચેન્જ નવું કંઈ એમણે સુધારા વધારા આપ્યા હોય? Ma'am, I have not read it yet. I don't think it was about the percentage of reservation. It was more like horizontal distribution of the reservation, but unable to record the exact percentage which is being envisioned by Rohini Commission. ओके, आपको रोहिणी कमीशन पूरा पढ़ लेना चाहिए जब आप जाओ तब, है ना? अभी जस्ट रिसेंट में ही आया है तो उसके बारे में। ओके, ग्रेट बैरियर रीफ, उसके बारे में क्या जानते हैं? Ma'am, Great Barrier Reef, I guess it is in Australia. Which part of Australia? Which coast rather? Sir, I have unable to recall right now, sir. ઓગસ્ટમાં ચર્ચામાં છે, કેમ? Great Barrier Reef. I haven't read it yet, sir. ઓકે, એકચ્યુઅલી થોડું જોઈ લેજો. ઓગસ્ટના જેટલા કરંટ છે ને તમને ધ્યાનમાં હોવા જોઈએ. આપણે જે વર્લ્ડ હેરિટેજ લિસ્ટ છે એની અંદર એને 1981માં આપેલું હતું સ્થાન, હવે હટાવવાની વાત ચાલે છે, તો એટલા માટે એ ચર્ચા. Is it related to coral reef or? હા જી બિલકુલ. It is made up of corals, you know. The biggest coral, I guess, of the world. Yes. It is on the eastern coast, northeast. Are you graduate from? Electrical. Hobby? Sir, I don't have hobby as such, but I like solving reasoning problems or puzzles. Paper like thank you. Puzzles. Which type of puzzles you would like to solve? Sir, basically the application of Kant's or mathematics in any reasoning problem, then I like to solve them it satisfy my hunger to solve such problems, sir. If you A is B, then what is the conclusion, syllogism of it? If you A is B, but not all B are A, sir. That would be one conclusion. If you A are B, then not all B would be A, sir. It means that some A is B, Some A may not be or may be. some A is not B. Or it may be, if few are there, that would be 2-3 conclusions, sir. If I say, what is the number of mind from your left side? What is your number from my perspective left side? Sir, fourth. And from your, From left side first, sir. okay, electricity. Give me the name of a state who achieved the 100% household electricity. 100% electrification of household, sir. Under Saubhagya schemes, there are many states who have achieved 100%. How many states? Give me the number of states. Sir, I'm not having exact number, but What is the status of Gujarat? so in terms of, Electricity. so it is energy surplus, and right now we are having around 400 gigawatt installed generation capacity, out of which 41 to 42% is renewable sources. Okay. What is the conventional and non-conventional energy status in Gujarat? So in conventional we have thermal power plants, coal, lignite and gaseous, that accounts for 22 to 23 gigawatts, and non-conventional, if we include hydro, it is around 17 to 18 gigawatts, sir. ओके मैं मंडे को मैथ्स पढ़ाता हूँ सर, ट्यूसडे को इलेक्ट्रिसिटी पढ़ा रहे हैं और मैम फ्राइडे को हिस्ट्री पढ़ा रहे हैं और वो थर्सडे को कुछ नहीं पढ़ा रहा, तो इसकी पजल क्या बनेगी? So
Sir, I'm unable to get your point, sir. अगर मैं इसको पजल के फॉर्म में आपको पूछूं तो कौन से ऐसे डेज एम्प्टी हो गए कि जहाँ पे कोई कुछ नहीं पढ़ाएगा? एक तो सर वेडनेसडे होगा जहाँ कोई कुछ नहीं पढ़ा रहा, थर्सडे को सर हैं लेकिन कुछ पढ़ा नहीं रहे, और संडे और सैटरडे ये दिन खाली होंगे सर. एक पजल का क्वेश्चन मैं लेता हूँ. एक अरब, ही वॉज ऑन हिज डेथ બેડ, મળતા ટાઈમે એના બે છોકરાઓને કીધું, પ્રોપર્ટીનું ડિસ્ટ્રીબ્યુશન કર્યું, રાઈટ. એની પાસે 11 ઊંટ હતા, 11. 11 camels. Okay. અને કીધું કે ચલો મોટાને તમે 11 કેમલ્સ છે અને મોટા નાના વચ્ચે આપણે અડધા અડધા વેચી લેજો. બાકી બધી પ્રોપર્ટીનું તો એ લોકોએ ડિસ્ટ્રીબ્યુશન કરી લીધું, પણ જ્યારે ઊંટનું ડિસ્ટ્રીબ્યુશન કરવા બેઠા કે હાફ હાફ, तो 11 का हाफ तो कैसे करेंगे? और दो लड़के ही हैं सर, दो के बीच में नहीं सॉरी મોટાને કીધું કે યુ ટેક 1/2 અને નાનાને કીધું કે યુ ટેક 1/3. પઝલ ઇઝ ધીસ. 11 કેમલ છે, મોટાને કહે છે યુ ટેક 1/2 અને નાનાને કીધું યુ ટેક 1/3. તો 11નું 1/2 કેવી રીતના થાય ને 11નું 1/3 કેવી રીતના થાય? એટલે ડિસ્ટ્રીબ્યુશન કેટલું થશે આપણે? ઓકે, કેમલ છે. ઓકે સર તમે સોશિયોલોજી પર પૂછી લીધું, સોશિયોલોજી પર પૂછ્યું. અને આ એક પઝલ the distribution would be like 5 camels and 6 camel, and half camel एक आधा आधा करके दे देंगे. नहीं 3/6, तो 6 जिसको 1/2 दे रहे थे उसको 6 मिलेंगे, और जो दूसरा वाला है उसको 5 मिलेंगे, क्योंकि 1/3 का 2/6 हो जाएगा. no. Then he went to a wise man. बहुत घूमे दोनों, बहुत घूमे. Then કોઈએ કીધું કે એની પાસે જાઓ, એની પાસે બધા રસ્તા છે. તો મને જેને પ્રોબ્લેમ બતાવ્યો કે મારી પાસે 11 કેમલ છે, અને ફાધર એમ કહીને ગયા હતા કે મોટાને 1/3 આપો, નાનાને 1/2 આપો. 11માં 1/3 કેમ થાય ને 1/2 કેમ થાય? એમ તો અને ઓકે. પછી એના જે ઊંટ હતા ને એ પૈકી એક ઊંટ અંદર નાખી દીધો. તો કે કેટલા થયા? તો કે 12. તો કે મોટાના કેટલા છે? તો કે 1/2. ચલ 6 તારા. પછી બીજાનું કે 12ના 1/3 કેટલા થાય? તો કે 4. ચલ 4 તારા. બરાબર? એક એણે લઈ લીધું. બરાબર. અને એક બચ્યો હતો, તો કે આ કોનું? તો કે એ તો મારું છે કે. एक प्रॉफिट हो गया उसको. अब जब तूने बोला कि मेरा नंबर कौन सा है, 4th है, तो 1 2 3 लोग क्या करेंगे? मतलब उनको भी रैंक देना है सर? तेरे से ही पूछा मैंने. नहीं, आपने बोला आपका पर्टिकुलर नंबर, तो हाँ तो मैंने बोला ना तेरे लेफ्ट या राइट से. मेरे लेफ्ट से आपका फर्स्ट. ओके, सेकंड. Anyway, we conclude. सर मुझे आपने सोशियोलॉजी पर उसको मैंने पूछा ना मेरे को कार्ल मार्क्स पे पूछा? नहीं, સોશિયોલોજીમાં મેં તો ઇન્ટિગ્રેશન, એસિમિલેશન અને જે આદિવાસીનું જે છે ને. मुझे एक डेफिनेट, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन कम्युनिज्म एंड सोशलिज्म? So communism is a concept under which the highest state control, and the state is owner of all the resources and it distributes on its own. In socialism, the whole public at large is the responsibility of the resources, sir. Only give me the one word in socialism and one word in communism. Sir, in communism it is state ownership, and in socialism public ownership. One word, that is what I can think as of now. It's okay. Give me the 5 name of socialism, thinkers of socialism. સર અત્યારે મેં સોશિયોલોજી અત્યારે સ્ટાર્ટ નહીં કર્યું, એટલે પહેલાં મેન્શન કર્યું હતું સર. You know this bourgeois? What is bourgeois? Bourgeois. એ તો બહુ it is a Vast term. vast term and a very, I mean a man of sociology and not knowing what is. What is your opinion about Hitler? So Hitler committed a genocide of the Jews. How many? So I'm not having exact numbers. 6 million. 6 million. What is the religion of Hitler?
So he used to believe in the Aryan रिलीजन द क्वेश्चन इज क्वेश्चन सुनो ना, रिलीजन पूछा. उसका धर्म क्या है हिटलर का? So I'm not sure, sir. Okay, one. कंक्लूड. वी कंक्लूड योर इंटरव्यू. तुम्हारा थोड़ा ओपनिंग ही नहीं अच्छा रहा, बाकी तो यू सर नो सोशियोलॉजी वाला पॉइंट मुझे मेंशन करना नहीं क्योंकि नहीं करना था. नहीं करना है इसीलिए ना. और ये पजल मत करना. पजल सर और पर हॉबी है नहीं कोई तो फिर मना ही वो मना कर दो ना, नहीं हॉबी सर. सर टाइम ही नहीं मिलता है सर, किसी हॉबी के लिए टाइम ही नहीं मिलता इसलिए तो है. तुम मुख में आया कि तुझे पता चलेगा. गुजराती हो ना, गुजराती. सर बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन गुजरात बट ओरिजिनली मेरे ग्रैंडफादर यूपी से आए थे तो तब से हम लोग. कौन सा प्लेस यूपी में? सर फरुखाबाद. Yes. चंबल वाला. नॉट चंबल सर, फरुखाबाद इज इटावा के आस. हाँ तो वही ना, मैनपुरी इटावा चंबल लग जाएगा ना. हाँ मतलब इटावा में मेरी नानी का घर है लेकिन उससे भी 100 किलोमीटर दूर पर. अच्छा मतलब लेकिन इटावा भी वही पॉकेट तो वही है ना, मैन पॉकेट वही है. चंबल Right. लगाना है बस. सर वहाँ एक्चुअली गंगा रिवर है वेस्टर्न फरुखाबाद. वेस्टर्न यूपी. बाकी सब अच्छा है. थोड़ा नौता बोलवाना था हॉबी नो बोली ना, हॉबी नो बोली मैं बाद में बोलता हूँ. ठीक है. हॉबी नो साथ में बोली. डिस्कस करते हैं. પ્રોબ્લેમ સોલ્વિંગ તમે કીધું કે તમને શોખ છે તો પછી ઇલેક્ટ્રિકલના પ્રોબ્લેમ એ સોલ્વ કરો ને તો પછી એ જે ઓલરેડી તમને તમારું એમાં નોલેજ છે અહીંયા તો તમારે પ્રોબ્લેમ સોલ્વ નવે શીખવું પડશે. अनवांटेड एक वर्ड मुंह से नहीं निकलना चाहिए इंटरव्यू देखो में. मैं क्या बोल रहा हूँ, ये रीजनिंग पजल बोलना मत. और अगर आप इसको टाल सकते हो कि आप अभी यूपीएससी नहीं बोलना चाहते तो मत बोलिए. तो प्रिपरेशन पार्ट में सर सिविल सर्विसेज या मतलब स्टेट सिविल सर्विसेज बोल दो. हाँ, स्टेट सिविल. क्योंकि यूपीएससी बोलेगा तो तेरे से क्या एक्सपेक्टेशन सर ग्रेजुएशन 17 में किया, फिर 18 तक जॉब किया. उसके बाद से मैं 2 इंटरव्यू दे चुका हूँ, ये थर्ड है सर, क्लास 1-2 का. हाँ तो वो बोलना है 2 इंटरव्यू दिए. वो उसी में इंट्रोडक्शन पार्ट में हाँ दिनेश दासा सर का बोर्ड था. उससे पहले नाथू जोसा सर केंद्रीय विद्यालय. और सेकंड में सर पर केंद्रीय विद्यालय मैंने स्कूलिंग बोला था जो लास्ट टाइम नाथू सोसा सर को आरएफओ के इंटरव्यू में, तो उन्होंने बोला था कि ये नहीं क्यों बोला तुमने, नहीं बोलना है. और दासा सर में बोला था तो उसमें से 2 क्वेश्चन पूछे थे. तो हाँ तो पूछेगा वो. बट मेंशन करूँ या नहीं सर स्कूलिंग, क्योंकि तू पर्सनल क्वेश्चन दे पाए, आंसर दे पाएगा. आंसर दे दूंगा लेकिन पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिर उसमें जा रही वो है. जाए तो वो કેવી वो कोई पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं है एक्चुअली. वो नॉर्मली क्वेश्चन पूछेगा, बोल दे. क्योंकि यू नो आदमी का जो पर्सनालिटी है वो कहाँ से निकल के आता है, स्कूल और कहाँ से निकल के, उसका जन्म कहाँ हुआ, उसके पेरेंट्स कैसे हैं, उसका सराउंडिंग्स क्या है, उसका स्कूलिंग कहाँ से है, उसका कॉलेज कहाँ से है, उसके फ्रेंड्स कैसे हैं. बहुत सारी चीज़ें, लॉट ऑफ मेनी थिंग्स गो इनटू मेकिंग योर पर्सनालिटी. दूसरे में कितने मार्क्स है? सर दासा सर में 52 थे. नहीं तूने बोला 2 इंटरव्यू दिए. फर्स्ट नाथू सोसा सर का था वो 45 आए उसमें, और सेकंड दासा सर में 52 सर. हाँ तो अच्छा है ना, ग्रोथ ही हुआ है 10 मार्क्स. हाँ ग्रोथ हुआ है, पर फिर आरएफओ में मैंने वापस दिया और नाथू सोसा सर आए और वो पहचान गए थे, और उसमें मैंने ये स्कूल है पहचान तो जाते हैं, मैं बोलूँ. और उसमें स्कूलिंग का जब मेंशन किया तो फिर उन्होंने मेरे को 2-3 मिनट सर लेक्चर दिया. और केवी अहमदाबाद शाहीबाग है सर. सही बात. हाँ वो फिर उसमें कितने मार्क्स आए फॉरेस्ट में? सर उसमें फिर से 45 दिए थे, मतलब जो फर्स्ट में दिए थे वही. भाई तू रीजनिंग मत बोल, पजल भी मत बोल. वो तक परसेप्शन बन जाता है ना एक बार, वो उसके बाद वो हटा नहीं सकते. अब तो मतलब सारे बोर्ड मेमोरी चेंज हो चुके हैं. वो तो उसका तो छोड़ दे तू. ये इलेक्ट्रिसिटी का बोल दे. ये तू 2 अटेम्प्ट दिए, एक आरएफओ में तूने. सर आरएफओ में तैयारी नहीं की थी लेकिन अभी वापस एसीएफ की मेंस दी, तो एसीएफ के दी उसमें फॉरेस्ट्री थोड़ा कर लिया था. फर्स्ट से किया. अच्छा हाँ कर लिया था सर. पक्का. मोस्टली तो सर मैंने कर लिया था जो भी मतलब एग्जाम रिलेटेड तो था. कंजर्वेशन वाला व्हाट इज फॉरेस्ट? नहीं, व्हाट इज कंजर्वेशन? सर कंजर्वेशन सर फॉरेस्ट को बचाना सर, कंजर्व का फॉरेस्ट और जो भी वाइल्ड लाइफ स्पीसीज जो बचाना तो प्रोटेक्ट. तुम फॉरेस्ट को बचा के रखोगे तो टिम्बर कहाँ से निकालोगे, रेलवे स्लीपर्स कहाँ से बनेंगे. सर मतलब इलीगल और जो मतलब अनऑथेंटिक सोर्सेज से व्हाट इज बचाना. द डिफरेंस बिटवीन प्रोटेक्ट एंड कंजर्व? सर प्रोटेक्ट मतलब प्रोटेक्ट, कंजर्व, प्रिजर्व. एंड प्रिजर्व मींस नहीं किया तूने, मत बोलना, छोड़ दे. एक बायोस्फीयर रिजर्व का कंसेप्ट है, ठीक है. अभी जो फॉरेस्ट है वो टोटली कंजर्वेशन पे चला गया है. पहले रेगुलेटरी फंक्शंस थे.
डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर, वो डंडाबाजी थी, लेकिन अब कंजर्वेशन पर आ गया है। एंड दैट इज वाई दी हायरार्की है, असिस्टेंट कंजर्वेटर, डिप्टी कंजर्वेटर, चीफ कंजर्वेटर, राइट। एक काम कर, तू ब्रीफ बोला, इलेक्ट्रिसिटी बोलेगा, ग्रेजुएशन स्कूलिंग बोल लूँ फिर सर? स्कूलिंग बोल दे। स्कूलिंग बोल देता हूँ। और फिर ग्रेजुएशन जो इलेक्ट्रिकल में किया वो, ये हो गया तीसरा उसके point, बाद जो जॉब किया, जीपीएससी का अटेम्प्ट्स दिए वो बोल दे। जॉब किया इन प्रोसेस क्वालिटी में, ट्रांसफॉर्मर मैन्युफैक्चरिंग में, वो मत बोल। सर मतलब उसमें तो सर ट्रांसफॉर्मर में तो पूछेंगे मेरा लास्ट, फिर टेक्निकली तैयार रहना, एक्चुअली लास्ट इंटरव्यू हाँ, पूरा वो ट्रांसफॉर्मर में तैयार रहना फिर। हाँ, वो लास्ट इंटरव्यू पूरा उस पे ट्रांसफॉर्मर रिन्यूएबल एनर्जी पे चला था, और उसमें 52 था। थोड़ा और देख लेना। तो फिर ये भी देख लेना कहाँ पे है ये 100% वाला। 15 स्टेट में है, कितने? 15 स्टेट में 100% हाँ। अचीव। ओके सर, ठीक है, वो देख लूँगा मैं। वो देख लेना एक बार। पर फिर गुजरात की कैपेसिटी देख लेना। हाँ, वो 400 गीगावाट अराउंड। नहीं, न्यूक्लियर मालूम है ट्रांसफॉर्मर में टोरेंट का और उसके भी ट्रांसफॉर्मर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम उसका है, तो वहाँ पे ट्रांसफर डैमेज नहीं होता है। और ये जीबी वालों का जो पीजीवीसीएल, डीजीवीसीएल, यूजीवीसीएल है, उसके वो कुछ डट्टी जैसा आता है, बुकोज रिले सर, वो चेंज नहीं करते हैं, इसके लिए ट्रांसफॉर्मर उड़ जाते हैं, मालूम है वो आपको? अच्छा, आपने केवी से किया ना, तो 10th की एग्ज़ाम और 12th की एग्ज़ाम को क्या कहते हैं? सर एसएससी एंड एचएससी, एसएससी एंड एचएससी। रिजल्ट कब घर जाकर रिजल्ट देख लेना। एसएससी क्रेडिट सर्टिफिकेट और एचएससी क्रेडिट सर्टिफिकेट हमारे टाइम पे तो सर यही था। पहले शायद सर इंटर या वो वाला आप पूछ रहे हो? हाँ, तो फिर पता यू में भी राइट। वो चेंज हो गया, वो इंटर और वो अलग, इंटर कॉलेज और इंटर। तो ये तो 4th तू बोल देना जो हमने डिसाइड हो गया। इस तरह से जा, एसीएफ भी मत बोल, यूपीएससी भी मत बोल। मतलब वो आरएफओ वाला इंटरव्यू काट दो, आरएफ वाला निकाल। क्लास 1 2 के 2 दिए हैं और ये मेरा 3rd हाँ, इंटरव्यू। इतना रख तो। ओके सर। ये आरएफओ टर्म क्यों? व्हाई द टर्म आरएफओ? सर रेंज, एक रेंज होती है, रेंज में डिवाइड होता है। You got the right. You got the answer right. He looks after the range. A unit of डीएफओ सर, अरे रेंज एक यूनिट है ना। हाँ, यूनिट यूनिट ऑफ फॉरेस्ट सर। अरे रेंज एक टेरिटोरियल यूनिट है जिसको वो सुपरवाइज करता है, मॉनिटर करता है। उसके नीचे क्या होता है? सर आरएफओ के नीचे डीआरएफओ, डेप्यूटी आरएफओ सर रखते हैं। उसके नीचे बीट गार्ड्स एंड बीट गार्ड के चार्ज में कौन होता है? बीट के चार्ज में एक बीट गार्ड होता है। तो उसका जुरिसडिक्शन क्या है? बीट। और उसका जुरिसडिक्शन क्या है? रेंज। रेंज में काफ़ी सारी बीट्स हैं। ये मैं बात कर रहा हूँ टर्मिनोलॉजी नॉमेनक्लेचर की। रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर, बाकी सब कंजर्वेटर हैं। आरएफओ के बाद असिस्टेंट सब कंजर्वेटर तक चले जाएंगे। आरएफओ, एसीएफ, सीएफ। अच्छा, मतलब वो पर्टिकुलर टेरिटरी रेंज तक बात रहती है, उसके बाद फिर आरएफओ और उसके ऊपर आएगा कौन? एसीएफ। तो देख टर्म बदला गया। हाँ, मतलब वो पूरा कंजर्वेटिव पार्ट पे ही चला गया। तो कोई ऐसा पूछ ले तुझे कि कंजर्वेटिव ऑफिसर के 5 नाम बोल दो, तो आरएफओ नहीं दे सकता था। तो असिस्टेंट का तो ऐसा, तो असिस्टेंट के नीचे वाली जो पोस्ट है उसको असिस्टेंट कंजर्वेटर फॉरेस्टर नहीं बोलेंगे। अच्छा, वो मतलब रेंज जैसे पीआई है, सर्कल इंस्पेक्टर संभालता है, फिर ऊपर डीवाईएसपी, तो एडमिनिस्ट्रेशन वाला पार्ट आ जाता है उसमें। हाँ, सब डिविजनल पुलिस ऑफिसर बोलते हैं। डीवाईएसपी को क्या कहते हैं? डेप्यूटी एसडीपीओ, सब डिविजनल पुलिस ऑफिसर। पुलिस ऑफिसर, ये मतलब वो डिस्ट्रिक्ट में होता है। और उसको बोलते हैं एसडीआरओ, सब डिविजनल रेवेन्यू ऑफिसर। जैसे पंजाब में एसडीआरओ बोलते हैं, सब डिविजनल रेवेन्यू ऑफिसर। मतलब वो जब डिस्ट्रिक्ट में पोस्टेड होता है तब, अगर सिटी एरिया में वो असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस बन जाता है तब एसडीपीओ नहीं होता ना? कौन? डीवाईएसपी नहीं, वहाँ उसका टेरिटोरियल जुरिसडिक्शन पूरा अलग हो जाता है। अच्छा है नॉन। तो भी बहुत अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं।